Paman nungguin Pongo ya? Pertanyaan kamu aneh. Kamu nggak ngerasa saya tunggu? Ada adabnya hidup itu Plongo. Begini-begini, saya orang tua kamu. Maaf Paman, nggak begitu. Tadi Plongo ada urusan sebentar. Oh, jadi kamu anggap saya nggak penting? Bukan begitu Paman. Sudah, sudah. Waalaikumsalam. Pak, Sar, kopi ya dibungkus. Sebentar ya Bang Diki. Pak, Panggil saja Paman. Kenapa kopinya dibungkus? Minum di sini aja. Saya lagi jaga lapak, takut ada yang beli, Pak. Paman. Masya Allah, udah ganteng, bertanggung jawab lagi. Emangnya jualan apa, Nak? Saya jual pakaian. Saya nanti ikut ke lapak ya. Siapa tahu ada baju yang cocok buat saya. Iya, Paman. Bang Fah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu Ani. Saya mau ada perlu, Bang. Mau ngomong dikit. Maaf ya, Bang. Ada apa, Bu Ani? Habibah sakit lagi, Bang. Alhamdulillah. Semoga cepat sembuh ya, Bu Ani. Hah? Gimana sih lu? Maksudnya tuh bukan begitu. Maksudnya lu datengin tuh Habibah, lu tanya kabarnya gimana, terus mau pulang bareng apa kagak. Begitu, ah. Iya, maksudnya bener tuh, kata Bang Tommy. Ya harus lu lah, Ang. Kalau bukan lu siapa lagi? Bu Ani jauh-jauh dari kios ya datang ke sini buat ngabarin lu. Berarti tanyanya biar lu yang nyamperin ke sana. Ih, gak nyangka. Gak peka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng. Kang Plongo dari mana aja, Kang? Dari tadi Paman nungguin Akang. Tadi Akang teh ke pasar Gending, ada urusan sedikit. Sekarang mana Paman? Udah pulang? Belum. Lagi ke kiosnya Bang Diki lihat baju. Kang. Iya, Neng. Kang Plongo nggak mau ya ketemu Paman. Enggak gitu, Neng. Maafin Pamannya Sari ya, Kang. Neng Sari nggak salah. Jadi nggak ada yang harus dimaafkan. Cut. Kita cari Rohmat lagi. Ayo. Dong, kita harus cari Rohmat dan Koreng sampai ketemu. Rung, Rohmat, Rung. Rohmat! Bang, Rohmat, Bang! Rohmat! Mat! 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 Jangan pakai kekerasan. Bang, sebagai yang lain, cari bantuan, Bang! Mat! Udah, nggak usah dikejar. Harusnya kita bisa nangkep dia, Rong. Ah! Oh, lo lihat anak-anak. Dia kita tangkap. Pasti dibawa ke Pak Bondan. Bro, gimana, Bro? Udah jauh. Ya. Lain kali pasti ketemu. Saya setuju. Suatu saat dia punya batang leher kita pegang nah. Ah. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Kopi aku ya. Iya Bang Apoy. Pak Haji, saya juga Ya. Pak Haji ya. Ya. Om. Ang. Yes. Hati lo udah enakan. Pelan-pelan. Ya, semuanya sudah ada waktunya yang Allah tentukan. Banyakin doa aja. Tapi nggak usah khawatir, Ang. Orang jomblo itu free. Maksudnya free apaan, Poy? Free hati. Ji, kopi atuh, Ji. Woi, punya mata nggak lo? Nah. Kebetulan banget kalian berempat lagi duduk di sini. Boleh bikin air jahe satu termos. Rencananya ya buat Bu Halimah karena Bu Halimah itu lagi sakit. Biar Bu Halimah itu enakan, ya boleh bikinin air jahe. Ah kok ternyata loh ya Bu Halimah itu ndak lagi ada di rumah. Kamu basir toh kalau air jahe termos dibiarin aja. Air jahe boleh? Air hujan, nggak usah mancing. Satu termos diminum berempat, jadi kan nanti bakalan cepet habis. Yuk, yuk diminum yuk. Waduh, kenapa paket nyasar eh? Harusnya ke Pak Kurnia ini, Pak. Kenapa ke Pak Aan? Woi, ah, beli eh. Aduh, Ye. Pak Kurnia karunya amat ya. Ayo. Aduh, lupa. Gue harus muter-muter dulu, mau nanya pedagang. Kali aja ada barang yang habis. Maaf, Bule. Saya pamit dulu ya. Duluan. Ye. Ayo. Ya Allah. Lupa pesanan pelanggan belum dikirim. Kok bisa lupa gini ya? Hap, hap, hap. Jangan bilang kalau nak apa lupa. Ayo, lupakan sesuatu atau lupa nyari alasan buat menghindar dari bule seperti teman-temannya nak Apoy. Kalau begitu nak Apoy minum air jahe ini bule ya. Ayo, ayo, ayo. Biar sehat bregas waras koko bakok koko bakok koko bakok. Ayo, ayo. Kok kopi terus lo ya? Nih, ayo. Ayo, yuk cakep yuk. Ayo cakep yuk diminum yuk cakep yuk. Pinter. Ayo dihabisin. Sar, paman dapat banyak baju dari Nak Diki. Baju yang bagus-bagus nih. Iya paman, alhamdulillah. Maaf, Paman, kata Neng Sari, Paman nungguin Pongo ya? Pertanyaan kamu aneh. Kamu nggak ngerasa saya tunggu. Ada adabnya hidup itu pelongo. Begini-begini, saya orang tua kamu. Maaf, Paman, nggak begitu. Tadi Pongo ada urusan sebentar. Oh, jadi kamu anggap saya nggak penting? Bukan begitu, Paman. Sudah, sudah. Ini lihat, paman dikasih bonus sama Nak Diki. Dikasih baju gratis. Nak Diki itu emang tahu ya gimana cara menyenangi hati orang tua. Ya sudah, paman pulang dulu. Paman, saya antar, Paman. Nggak usah. Bisa jalan sendiri. Paman. Hati-hati di jalan ya paman. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bima, kata Bu Ani kamu sakit. Beneran?